Warga Kota Malang dikagetkan dengan cuaca ekstrim yang melanda kota mereka, hujan es disertai angin kencang menerjang. Fenomena alam ini terjadi di Kecamatan Belimbing, Kota Malang, pada 3 Februari 2022 kemarin. Akibat hujan deras disertai angin kencang, dilaporkan ada 6 pohon tumbang menimpa satu kendaraan. Seorang warga tertimpa tembok yang runtuh akibat tergerus hujan deras dan angin kencang tersebut, warga yang tertimpa tak tertolong. Pantauan kami, berdasarkan citra radar, dan laporan dari masyarakat, fenomena hujan es terjadi di sekitar Kota Malang, yaitu wilayah Kecamatan Belimbing, Sudimoro, Glintung, dan Lowokwaru, kata Teguh Tri Susanto, kasih data dan informasi BMKG kelas I Juanda. Penyebab hujan deras, diketahui karena adanya awan konvektif yang sangat tinggi. Terlihat dari pantauan radar, awan cumulonimbus mencapai ketinggian 8 hingga 9 km, dengan nilai reflektivitas yang tinggi. Ini berarti, awan tersebut berpotensi menimbulkan badai, dan hal ini menjadi penyebab cuaca ekstrim di Kota Malang tersebut. BMKG memperingatkan agar warga tetap waspada, karena Kota Malang masih berpotensi dihantam badai hujan es deras disertai angin kencang. Demikian, kami, Bencana TV melaporkan.